keberadaan sampah plastik ini terlihat kotor dengan tumpukan sampah. Bali bukan sekedar destinasi. Ia adalah ruang di mana alam, manusia, dan tradisi pernah menyatu dalam keseimbangan. Kini, keseimbangan itu retak. Sunyi tergantikan bising, hening tergantikan hiruk-pikuk. Di desa, waktu tak pernah tergesa. Pagi lahir dengan lembut, dan setiap langkah menyimpan sapa yang tulus. Di sini, hidup tak diukur dari cepatnya berlari, tetapi dari bagaimana kita menjaga keseimbangan, menjaga alam, menjaga budaya, menjaga diri. Bali sejatinya bukan hanya tanah tempat berpijak, tapi ruang untuk kembali mengenal makna. Ironis, kondisi laut Indonesia kini berada dalam situasi kurang beruntung. Beberapa titik sudah jadi tempat pembuangan sampah. Persoalan sampah masih menjadi isu krusial di Indonesia, terlebih sampah plastik. Hampir setiap penjuru lingkungan keberadaan sampah plastik ini terlihat kotor dengan tumpukan sampah di sepanjang bibir pantai. Sampah ini merupakan Bali dulu terdengar seperti doa, tempat di mana manusia dan alam saling menjaga. Tapi kini langkahku terasa asing di tanah ini. Aku mencari Bali yang pernah membuatku pulang. Yang berserakan bukan hanya plastik, tapi juga kesadaran. Sampah ini bukan hanya mencemari tanah, tapi juga mengalir, menembus sungai, menuju laut, meracuni kehidupan yang tak pernah bersuara. Di tengah deru mesin dan klakson yang saling bertabrakan, aku merasa semakin asing di tanahku sendiri. Dan aku sadar, bahkan untuk sekedar berjalan pun, kita harus melawan arus. Dulu, dari sini, aku hanya melihat langit dan padi menguning. Tapi hari ini, yang kulihat hanya dinding kaca dan bayangan beton. Kemajuan datang, tapi entah kenapa rasanya seperti kehilangan. Aku pergi ke laut, berharap temukan tenang. Tapi bahkan ombak pun membawa cerita yang sama. Plastik, kaleng, jejak tangan manusia yang tak sempat merasa bersalah, bahkan manusia tidak tahu cara menjaga alam sekitar. Ku coba mencari jawaban dan lalu kubuka laptop. Dan berita-berita itu datang. Seperti badai, pantai tercemar, sawah diganti beton, budaya dipentaskan, bukan dijalani. Bali semakin jauh dari dirinya sendiri. Pagi di desa selalu memulai harinya dengan lembut. Udara yang segar membawa bisikan ketenangan, seakan waktu berjalan lebih pelan. Di sini matahari tak sekadar terbit, ia membangunkan harapan, menyalakan semangat baru, dan mengingatkan bahwa setiap hari selalu ada kesempatan untuk tumbuh jauh lebih baik.
ada deru mesin, hanya langkah, angin, dan kicauan burung yang saling menyapa. Di setiap ujung jalan, ada sawah yang menunggu, dan di setiap hamparannya pun tersimpan cerita kerja keras yang tak pernah ditulis. Di pagi yang tenang, para petani mulai turun ke ladang. Dengan sabar, mereka menanam, merawat tanah, dan menumbuhkan harapan bagi kehidupan. Di tengah hamparan sawah yang hijau terdengar alunan suling yang begitu sederhana. Suaranya menyatu dengan angin, seakan alam ikut bernyanyi dalam damainya suatu desa. Di kota, langkahku terhimpit bisingnya kota. Langkah kecilku seakan ditelan riuh kendaraan dan bayang gedung tinggi. Di sini, aku menari, dan langit memberiku ruang. Angin memelukku, tanah menyalami kakiku, seolah dunia berkata, "Bebaslah, tak perlu tergesa." Airnya bening, seperti cermin masa kecilku. Di permukaannya, wajah polos itu seakan masih menatapku. Seolah mengingatkan bahwa yang sederhana adalah yang paling murni, bahwa bahagia tak selalu harus besar. Seekor burung terbang di alam bebas, menari bersama angin dengan alam yang mendukung, seolah mengingatkanku bahwa hidup tak perlu tergesa. Bali selalu punya dua wajah yang saling melengkapi. Kota dengan hiruk pikuk modernitas dan desa dengan keheningan tradisi. Bukan untuk dipertentangkan, tapi dipahami sebagai dua napas yang menjaga keseimbangan. Seperti siang dan malam, ombak dan pasir. Dalam perbedaan itulah Bali menemukan jati dirinya. Pulau kecil dengan jiwa besar. Apapun sisinya, kota atau desa, Bali tetap satu. Bali tetap rumah. Two side of Bali.